Okay. Malɛ nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tɔ cä nɛn tɔ. Diaal rɛy kɛ mal. Kueth diɛw malɛ. Yala nɛy da̱ŋ ŋuan cä bɛ raar kɛ Facebook page dä, Facebook, kɛ my account today, Facebook account. Lat ɛ yɛ tëë dɛ ŋa̱c ɛ tëë kɛ mi go̱o̱rä bä wä lat gua̱a̱th ɛmɛ. Kanɛ go̱o̱rä bä wä kä page nɛy da̱ŋ bä däk ɛ tɔ. Malɛ, malɛ, naath, malɛ. Ɛ nyuɔɔr, malɛ kɛ thiaŋ, thiaŋ kä ŋa̱n te mɛ thaa 8 mi tekɛ 30 minute. 8:30, gua ta̱a̱ thi̱n. I think cɛ la late te mɛ rɛy muɔ̱ɔ̱n kä Africa. Tha̱a̱ŋ wi̱i̱ni kɔn kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ wëë thiaŋ ciɛ dɔ̱ŋ a cäŋ däär. Wa däär ciɛ ba wa bä, ciɛ kɛ ji̱ Australia. Kanɛ la kä international. Bä bɛ raar gua̱a̱th duŋ ti rɛ mɛ tɛɛkɛ diɔ̱k ti go̱o̱rɛ ɣöö bä point out. Tɛɛkɛ diɔ̱k ti go̱o̱rɛ bä ruac thi̱n kä diɔ̱k ti ti. Mi go̱o̱ri tëë mɛ gɔaa ciɛ go̱o̱ri liɛŋ kɛ nikɛ. That's why cɛ go̱o̱ri bä wä kä page. Go̱o̱ri bä ruac gua̱a̱th mɛ ko̱ŋ ɣän cä ben cäŋ. Go̱o̱ri bä ruac kɛ ji̱ cieŋ. Jackson, malɛ dear brother, malɛ. Leny di̱i̱t ji̱th juɔ̱ɔ̱c. Ji̱th juɔ̱ɔ̱c in di̱i̱t malɛ. Tɛ video mɛ gɔaa mi ci lat walɛ. Lo̱n ɔ bä yɛ appreciate kɛ ji̱ nuɔr wëë. But ji̱n ti kɛ jɔw. Duŋ thil lo̱ ji̱n ji̱th juɔ̱ɔ̱c mi nuɔr wëë. Dee ilɛt kä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. But a ji̱n brother dä. Okay. Ci nɛr kɛ mal gat kuekä. Ya thiaŋ di kä South Sudan. Mi go̱o̱ri tëk ciɛ go̱o̱ri liɛŋ ba raar kɛ cuɔm Adɔŋ malɛ, Adɔŋ Simon, malɛ dear, malɛ dear brother. Ba raar kɛ cuɔm kɛ bä ba ruac kɛ cieŋ. Kä ni di kɔn ruac kɛ kɛ liɛŋ diaal. Thilɛ thok duëël mi ba naŋ, lakin ci ruac Kuɔth a lar puɔth a kɛ ni tin kɔn liɛŋ kɛ riet nath a kɛn. A wee liɛŋ ruac nɔŋ a ka̱n. Tëëkɛ riet da̱ŋ diɔ̱k ti go̱o̱rä bä ruac thi̱n. A la ram mi dɔaar, ciɛ jɛn. Ŋän a ŋän dɔaar, ciɛ jɛn. Bikɛ kuɔ jac ci ram mi pɛl. Bikɛ wa da̱a̱k. Go̱o̱rä bä ruac today, a la ram mi dɔaar, kuɔ ŋän a ŋän dɔaar. Ŋa̱cɛ jɛ. Riet da̱ŋ diɔ̱k ti kɔn bä ruac thi̱n. A dääk dɔɔrä. Ya, cuŋ inyɔ yɔt kä ji̱ ram, cuŋ inyɔ yɔt kä please bä ben kä ji̱, bä bɛ ruac kä ji̱. Bä bɛ yɔt kä lɛ mi nhɔk jɛ please. Ya, ɛ dääk dɔrä. Again, bä rɔɔdɛ nyɔk kɛ ruac bä. Kä ram mi ŋäc ŋɔa, ala ŋäc ŋɔa ni diethä. Kɛnɛ ŋäc ŋɔa ni mi ci wä rep duel gɔrä. Ciɛ jɛn. Rɛw ti̱ti̱ bä ruac thi̱n bat jɛn lueŋkɛ. Mi ci wä wi̱i̱ rɛydiɛn ala wä kukä lat. La go̱rkɛ time mi gɔaa kɛn kä go̱rkɛ liɛŋ mi gɔaa kä nɛy tin kɔn tin cual kɛ liɛŋ. Däk dɔɔrä jɛn ɛn. Nɛy diaal kɔn la wa raan duɔ̱c yɛ lɔŋ, I think cäŋ ŋän känɛ ŋa̱c cɛ ben kä live ya duɔ̱c ŋä känɛ. I think tɛkɛ mi kua pɛnä mɛ cɛ duɔ̱c yɛ lɔŋ nɛ ram mɛ tɛ mi go̱rɛ bi nuŋ rɛy. Kua ilɛ kui̱ mi dee jɛ ŋuɔ dee luny jaw ciɛ tëë dee, I don't know. Dɔ̱ŋ bɛ ŋä nɛn live a kua wek kɛ wä nhiam. Duaar da̱ŋ rɛw tin kɔn tin bä ruac kɛ kui̱diɛn. A duaar ni ci Kuoth ɛ ca la disable cäri. Ram mi ci Kuoth ɛ ca la disable cäri. Dap kä jɛ ni mëë bɛ raar jiɛ man. Kui̱ ɛ dääk kä mi jiɛ kɛnɛ mi gɔaa. A ram nan cäŋ ca ba̱ny cäŋ mi tɛk ram mi ci lɔ ben cäŋ kɛ a ŋäc yɛ ca duɔ̱ɔ̱r naŋ. A ram nan jɛn puɔ̱ny. Ya, ŋän duac kɛ ŋä kä lɔ̱ŋ ala ɣöö ŋa̱rɛ ni duɔ̱k däŋ ŋa̱rɛ tämɛ. Ya. Ya, a ram nan in cäŋ tɛkɛ mi näk jɛ, gua̱a̱ nan in tɛk thi̱n. Derɛ lia̱a̱ derɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ dee bar. Ram mɔ, ram nan in ca dap ala ɣöö jɛn ɛ disable cäri. Bɛ kɛ ci Kuoth cɛ tëkdɛ cɛ ka̱n ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ puɔ̱nydɛ cɛ nööŋ kɔn ala ɣɔn. Kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛ ram mi ro̱ŋ bä kä jɛ ram mi ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca dee cɔl i̱ dɔaar. Kɛ ɣöö jɛn ɛ raan Kuɔth. Pɛl lɛ jakä gua̱n ɛmɛ cak jɛ. Kä kɔn wanɛ mɛ cɔl kɔn ɛ dɔaar kɛ ɣöö jɛn ɛ mam mam. Ciɛ jɛn. Kɛ dɔaar nan cɔal i̱ dɔaar in, kɛ dɔaar nan ca bä yɔ̱ŋ ni jɛ ɣɔw kɛ ɣɔw tɛkɛ ti ŋuan ɛ lät ɛ kä naath. Ciɛ jɛn. Tɛkɛ ram mi ca tëkdɛ bä cɔp lɛr ɛ ɣɔw ram nan thil control kɛ tëkdɛ. Ram ɔ ram kɛɛl kä nɛy tin kɔn in dee bä cɔl i̱ dɔaar. A ram dɔ̱diɛn mi kän ŋa̱cni jɛ ɣöö dɔ̱ŋ käth nan cɛ cop thi̱n tɛmɛ mi ci yɔ̱ŋ ni jɛ. Ciɛ jɛn. So kä kɛn kɔn go̱o̱r a bä ruac thi̱n today. A reason mɛ mi nööŋä jɛ raar kɛ jɛ ɛ kueth mi cɔal i̱ dɔaar. Raan mi dɔaar in ca cuɔm ni jɛ lɛɛr i̱ cär la jɔc ni tɛkä dee ni kä wee nan kuɛ act kɛ jɛ. Ni kä ta̱a̱ nan kuɛ ruac kɛ jɛ. Mi cɔɔl i̱ ram mi ŋäc mi lat dɛ i̱ dɔaar. Ɛ cɔɔl i̱ jɛ dɔaar. Tekɛ kɛ dääk kɛnɛ dɔaar nan ci Kuoth ɛ ca lɔ wee jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ ben lɔ ram mi disable. Min go̱o̱rä wee bä kulɛ lat jɛ nɛn. Kuoth ɛ la ruac yɛ dan ɛ lat dee wee ca gua̱n ɛ dee cɔl i̱ dɔaar ro̱ŋ ɛ ko̱ dee ji̱ la mac kɛ jɛ. A ram nan cɛ ŋun ɛ la ɣɔ̱ɔ̱n kä kɔn. An ram mi Christian la luth ram mi ciek kɛ ram mɛ kɛ ɣöö di ko̱ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö. Mi wee jɛ wa pat kä bɛ duee cɛ Kuoth cɛ pat. Mi wee jɛ wee cɔl i̱ dɔaar cɛ Kuoth cɛ kuɛth. Cɛ rɔ dɔ go̱o̱r dueer kä cɛ rɔ go̱o̱r dueer duey mi di̱i̱t mi ci dee tuɔɔk puɔ̱nydɛ. Ram mi ciek kɛ ram mɛ jɛ ram mi la luɔ̱thkɛ. Ɣän ɛ jɛn a kualɛ cɔl rɔɔdɛ dɔaar mi naan kä ji̱ ram mi naan ruac. Mi cɔl ŋa dɔaar. Ɛ puc dɔ̱ŋ derɛ la guiy inan i̱ ci guiy. Mi tɛɛkɛ mi ci nɛn kä ŋä, ciɛ tɛɛ mi ci nɛn kä nyiman nan dɔ̱diɛn, ciɛ däman nan mi dɔ̱diɛn. Derɛ la guiy inan i̱ ci guiy ni jɛ. Duŋdɛ ɣöö ji̱n dääk ni ta̱a̱ ɣɔaa kɛnɛ cäk ran. La gat nyaal la ŋäc ŋɔak kɛ run naŋ bädäk. Mi ca dap aman ba ba̱ny ba tok kɛ ma ba̱ny kɛ jɛ thok duëël. Aman kɛ run bädäk. Gat nyaal mi cɛ man cɛ moc kɛ juey la tok wä jɛ kɛ ma bä gaan man ni thal kuän mi kän tuak. While ku gat dhuaal bi ben ni jɛn cäŋ yɔl cɛ diɛɛr kɛ jɛn man ja tɛt inɛ. La gat dhuaal ŋɔa waŋ a cɛ cop kɛ run naŋ wä rɛw. But gat nyaal la ŋäc ŋɔa kɛ run bädäk. Mi ci Kuoth moc kɛ kɛ nyaal kä män diaal in kɔn a dap la raan a wee aleluya. Kɛ ɣöö gat nyaal ni ɣöö yɛ cop kɛ run naŋ bädäk. Bɛ tuɔk ɣöö derɛ ja̱a̱l derɛ kɛ moc kɛ pi̱u. Bɛ tuɔk ɣöö derɛ ciënɛ derɛ yiɛy. Bɛ tuɔk bä ɣöö derɛ thaal kɛɛl kɛ man. Ɛ mi ci man tekɛ mi näk jɛ jɛ ram mi la ŋäc jɛ ci maar muɔn thiaak. Mi luni ɣöö jɛn ɛ mi ciek kɛ ɣöö ni la tɛth thi̱n kä kɔn kɔn i̱ di kɔn i̱ cal kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n i̱ ci Kuoth kɛ ca. A wanɔ gat ɛmɔ bɛ peth bɛ to̱o̱. Jɛn ɛ kual a wal a kɔn ŋal a ŋal di̱t ni nyal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö cɛ maan tɛk kä ran cɛ ka̱m ciek. Ala ciek ɛ jɛn maan tɛk kä ran. Ciɛ jɛn. Mi ci wee wi̱i̱ kɛ la ɣöö jɛn mi ci wee nɛn raan mi ruacɛ. La ŋäc duaar. Ram mi duaar mi dee ro̱ŋ kɛ dɔɔr la ŋäc jɛn ruacdɛ. Ciɛ jɛn. Ɛ cäŋ tɛɛkɛ mi lat di bɛ gua̱n an ti la ŋäc jɛ puc ɣöö ram ɔ yɛ duaar. Kɛ riɛt kɛ. Ram mi ci rɔɔdɛ yuɔr kä duɔ̱ɔ̱r. Ram mi kui̱ dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Jɛ ram mi duaar nɔmɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛn bɛ ji̱ raan mi tɛɛkɛ mi jiääk mi lätdi. Kä ci cop kä run jɛ naŋ jɔk ɛn abab. Mi tɛɛkɛ mi jiääk mi lätdi. Mi dɔ̱ŋ ci kui̱ni jɛ lät ni kɛ ɣöö ci ɣɔw cɛ ji̱ naŋ gua̱a̱ mi jiääk kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ kɔn ɛn täämɛ. Ci tëk cɛ naath cɛ kɛ tiam. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ti gɔw tia̱a̱ thi̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiɛkɛ. Mi yi cop kä level mi cɔal i̱ ɣöö ŋäc iŋɔa. A ci dääk kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa ciɛ ŋa̱c. Ɛ math bi rɔ cu moc kɛ lo̱cda rɛw. Bi lɔc kɛl bɛ cua lɔc inan kac ini jɛ bumɛ tet kɛ ɣöö ŋäc jɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n ca kɛ guut. Guut yɛn ɣöö ji̱n ci cop gua̱a̱th inan cɔal kɛ gua̱a̱th li̱eth. Ram mi ciek kɛ ram ɔ la tiam ɔ ɣɔw. Kä mi go̱o̱ri jɛ bi wuur kɔɔr kä ti kɔn la nyin wec muɔ̱ɔ̱n. La cua tuɔk ɔ ji̱ kɛ mi bɛ ji̱ reduce. Cär ku diaal bikɛ wek kɛ mi bäkɛ piny. Mäni ci cop kɔɔr duaar ti kɔn kän Kuoth ɛ ca la duaar. Cɛ jɛn. So ji̱n puɔ̱nydu mi ŋäc jɛ gɔaa tɛm mi jiääk mi lätdi. Rɛy tɛ̈kädu. Mi cɛ ji̱ mam pan. Kɛ ɣöö thil ram mi la 100%. Mi cɛ ji̱ mam pan. Kä cɛ tekɛ dämuɔɔr kɛl mi ci ji̱ wä. Mi ci ji̱ wä dueny. Ci nyi muɔɔr kɛl mi ci ji̱ wä dueny. Kä ni 5 minute bi nyuur mɛni ca. Cu la yuuth ni ɣöö dɔ̱ŋ i̱ ram mɔ lo̱w ni ji̱. Thilɛ ram mi lo̱k raan mi la dueny ji̱ kä mi jiääk mi wi̱i̱ thi̱n. Mi nɛn ram mi jiök ji̱ ŋa̱ mɔ lät mɔ wi̱i̱ mi jiääk ram mɔ nhɔk ji̱. Nɛy diaal kɔn la go̱r kɛ jɛ bi raan bɛ pɛn kä bi pɛn kä mi jiääk. Cäŋ nɛn ji̱ lät mi jiääk cɛ jiɛ jiök ŋa̱ tɛ mi jiääk mi lät di. Mi tɛk kɛ ram kɛl mi ci Kuoth ɛ jäk kä ji̱ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cikɛ nɛy diaal ti ba ji̱ jiök kɛl wee tɛ mi jiääk mi lät di. Nyuur kɛ 5 minute mɛn wi̱c guɔl piny. Bi rɔɔdu car ɛ ɣöö ŋän. Ɛŋu? Ma ta̱a̱ rɛy nɛn 2000. Kä nɛy ti diaal ɛ tɔ̱ thilɛ ram mi bëë kä ŋa mi jiök ŋa cä nɛmɛ cä rat kä ci ram mɛ cɛ ben. Wi̱c mi tɛkɛ mi jiääk mi tekɛ ŋa bi ciaŋ ni nyɔk kɛ mi luui jɛ jɔw. Tëë diaal tëë kɔn ɛ ca dee mɛth ɛ ɣɔw kä ji̱ bikɛ reverse back. The more ci ti diaal tëë kɔn tëë ci wä kɛ tukɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ rɛy tɛkädu. Ci kä luɔ̱c jɔw rɛy tɛkädu la bumɛ bikɛ wä tiam. Kɔn mɛ te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Ram mi ŋäc tëk mi gɔaa mi bɛ jiɛɛl a ɣöö jɛn ba liak manɛ lia̱a̱dɛ. Ram mi ci wä rɛy kä ti jiɛɛl ɔ. Thilɛ ram mi cieŋ kɛ cia mi gɔaa ni tɛkädɛ la ɣöö la nyayɛ mi gɔaa kɛ mi gɔaa mi la ŋäc ŋɔa. Ni kä gaat diaal ti kɔn lat kɛ ti gɔw kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ mɛ kɛɛliw. Tɛkɛ riet mi la lar kɛn i̱ ti dit ca wä gaat laani. La gaat mändɛ kɔn ca guɔ ca manikiɛn la wi̱i̱ ka̱a̱kni. A guanikiɛn. Kɛ kɛn gaat ti kɔn la ruëëc kɛ kɛn la kua̱r. A ɣöö la Kuoth ka wä mi̱eth dɔɔr. Ba ŋäc ŋuan ba tuɔɔk kɛn ko̱o̱k kɛn cikɛ tiɛk a bum. Kä bumɛ te dee gat ɛmɔ dee raan dee rɛɛ dak a duɔ̱ɔ̱r. Cikɛ dee ma pa̱a̱r kɛn a gat ni gut kuɛn a kä table ni ciaŋ. That's why. La tɛɛk kɛ män ti la ŋi̱i̱c kɛ gaatkiɛn ɛ kɛn cäŋ te raar rɛy kuan ti ŋuan. Bɛ gat jakä ni nɛ buɔth kä bɛ gat ruɔ̱n ɛ go̱o̱r bɛ jiök wee ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ bi naŋ. Cäŋ tɛɛk thi̱n mi cɛ i̱ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ko̱mi mi̱th i̱ gat 24 hours. La mi̱th ɛ la wee jɛn riäŋä ni ciaŋ gat ɛmɔ ca cärɛ. The same kä ji̱ ram ɛnɛn dɔ̱ŋ cikɛ wä ben yay piny kä ca i̱ ca Kuoth ɛ la wee ji̱n ciɛ ji̱n disable cärɛ. Mi ci ɣɔw cɛ i̱ bi yay piny kɛ ɣöö tin kɔn ku kɔn kɛ pith. Ala ɣöö tekɛ kɛ level ti gööl ca lat ɛ thok lɛ dan a ci kɔn ruac. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi kam kɛ ji̱ pek ɣɔ̱ɔ̱nädu wan kɛ ji̱ kɛ pek cä ri̱i̱ku. Ciɛ jɛn mi cikɛ jiɛn te rɔ̱ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ ti ca ji̱ tiamɛ kɛn. Cu luny jɔw ala ɣöö ji̱n bi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn bi bɛ destroy ni na. Min rɔɔdu nyɔk kɛ loc piny. Mi tɛk kɛ ram kɛl mi ci ji̱ nhɔm mëëdan cɛ ji̱ jiök ɣöö ŋa̱k inɛ mɛmɛ lätdä mɛ ɣi̱ mi jiääk. Mäcni loc kä jɛ ram mɔ. Päli tiecdu piny kɛ kui̱dɛ. Päli tiecdu piny kɛ kui̱dɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Mäcni ciɛɛnu mɛ walɛ danɛ ti kɛ run an 15 mi ji̱n ciek mäcni ɛ nyɔk kɛ loc jɔw. Run ku da̱ŋ 15 jɛn gua̱a̱n la ji̱ tëë thi̱n ti ka lac mi fresh. Mi cop kä run da̱ŋ 16 kä ji̱n nyal la tuk thiak ŋuani. Yɛ tuɔni kä family dun mi ji̱n nyal ma ci jɛ nyiɛdä. Bi nɛn bi differences bikɛ nɛn kä your dad kɛnɛ your mom. Bi rɔɔd moc kɛ kui̱. Kɛn parent da̱a̱r ɔ tin diaal ɔ kɔn ɔ kɔ peth kɛn la wi̱i̱ jiɛth ɔ raadɛ diɛn. A wanɛ mi ji̱n gat mi ŋäc ŋɔa bi cu pieth kɛ lɔc mi cɔal i̱ ɣöö jɛn. Di rɔ cuɔm moc kɛ mi bi wä yieen cin thi̱n. Kä la yua ti mi riet la lar kɛ gat nyaal. Mi ciɛ kuat tiath ciɛ lät dee rɛw rɛw. La jiök jɛ tɛɛt mi a nhiam aman. Bi jiök biɛ wä jɛ. Ɣän la dee ruac mɛ. Kɛ ram mi a la bä raar ciaŋ bi rɔɔd wä jɛ rɛy riɛn. La cɔl ŋa duaar ciaŋ. Ɛn ɣöö ci rɔɔdɛ jakä kuany döör. It doesn't mean ɣöö kuany mi latdä. Mi tëëkɛ ti ŋuan ti la lätdi kɛ pɛl kä dɔ̱ŋ la lätdi kɛ la ɣöö la ruacɛ. Indirect. Ci wä yɛ kɛ liŋ. Lakin ŋän ta bunydu. Ɣän ta bunydu kɔn run kɔn kɔn a ji̱ ci kɔn tiɛɛr. Guanan ci cop thi̱n ci ciaŋ cɛ rɔɔdɛ increase la ɣöö cɛ bɛy kɛ ji̱. Ti kɛ gaat ti ci cop gua̱a̱m mi di̱i̱t ti kua ji̱ disturb kɛn. Maybe baŋ gua̱n gan bä cɛ rɔ luɔc ji̱. Ko la tëë thi̱n sometime. Ti kɛ ti ŋuan ti kapi ti kan cop thi̱n. Cɛ jɛn. Cieŋ ruac in direct la ŋa̱c jɛ wä lat ni ŋa. Min bä kulɛ lar ji̱. Aŋa dɔaar ɛ puc yɛt. Kɛ ji̱ la cɔl ŋa dɔaar. Ŋa dɔaar. A nhɔa jɛ wä bi ŋa cɔl dɔaar. Ciɛ jɛ. Lakin ciɛ ŋa dɔaar mi ci Kuoth a ca la dɔaar. Dɔ̱ŋ ba dɔr bɛ jɛ rɛy ɣɔaa ko̱ ɣɔw la bɛ na bɛ. La bɛ ciaŋ bä reduce. Duŋdɛ ɣöö kɛl ni bä ji̱ lueek kɛ jɛ. Kä nhɔk mi nhɔk jɛ mi ni ca̱r tin nyuuri bi ca̱r rɛydɛ. Ɣöö ji̱ raan mi tëëkɛ mi jiääk mi ŋäc yiëë ɣöö lätdi jiäk. Kä dɔ̱ŋ tëëkɛ ram mi ci wä bɛ raar kɛ parable rɛy rieni. Ciɛ nyɛ ni ji̱ ram ɔ kä nhɔk ni ji̱. Ɣän mi cä bɛ raar ɛ dɔ̱ŋ tëë ti ci rɔ ji̱ thi̱n rɛy rieni ti la latdä. Nhɔaani ni ji̱. Komi wacɛ wec cuɔ̱ŋ ji̱ bi kɔn naŋ kä level in go̱o̱ri. Ciɛ jɛ nhɔaani jɛ ɣöö ŋän dɔaar. Ban ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö tin diaal kɔn la latdi. Thilɛ kɛɛl idiɛn mi la kuec ɣöö lot ni ŋä. Since last year ciɛ let's say ni kɛ 2024 ko tuuk ruac ni kɛ 2024. 2024 ya. Cu kɔn 2025 cu kɔn lɛ bɛ tim tin ruac. Riet la cɔl ŋä dɔaar kɛ jɛ yiɛth ŋä dɔaar. An dɔɔrä. Göör ni wä bä cɛr ku campaign kɛ ɣöö ŋän mi wa wä pɛl ɛlɔ̱ŋ kä pɛl kɛ jɛn pɛl nan tekɛ ji̱. Tɛkɛ ti ŋuan. Tɛkɛ ti ŋuan, ti ŋuan ti cɛ bä luäŋ kɛ jiäk. Gɔaa ni wä bä rɔ kulɛ la̱th ciön wä kɛ kɛ ji̱n pɛl ɛlɔ̱ŋ more than me. Bä kulɛ la̱a̱n. Ciɛ jɛn ko tomorrow mi wa cop gua̱n an ci ti thiath thiath ti kɔn rudi. Ci cop thi̱n. Bä ben kä ji̱ la wä jɛn bä ciaŋ wä luäŋ. Ciɛ jɛn. Mi dɔŋ diɛn. Nɛy diaal kɔn ci wä duel gɔrä. Ciɛ nɛy diaal kɔn ci Kuoth kɛ moc kɛ moc kɛ ɣöö. Tɛkɛ ram mi dee gua̱n tɛkɛ kua. Nyɛn cäŋ ni kä kɔn la tɛkɛ ram mi tɛkɛ ɣɔk. Mi yɛ tɛkɛ ɣɔk. Mani gaat kɛ la bä kɛ bä tɛkɛ ɣɔk. Mi ŋäc yɛn ni puɔ̱ɔ̱r mani gaat kɛ la ŋi̱i̱c kɛ la̱t. Tɛkɛ dhɔr mi la tɛkɛ kua kɛ dhɔr mi la thiɛk kua. Ni cäŋ ni dhɔran. Mi nɛn ram mi bi pi̱i̱th kä jɛn kuakɛ ba rɔ̱diɛn rep. Ram mi loc rɔɔdɛ piny. Kä kɔn ji̱ rɛɛk. La ŋi̱i̱c kɛ gɔ̱r kɛ läth bieynikɛ. Thilɛ gɔ̱r mi la cu rɔɔdɛ. Ɛ bɛ la clean. Ciɛ kɛ ram mi illiterate. Ba lar ji̱ today. Kɛ riet ti kɛ ti ruac thi̱n. Thilɛ gɔ̱r mi ci gɔ̱a̱r mi dee nɛn mi jäl kɛ bi̱i̱ mi ciaŋkɛ. Ɛ ram mi kɛn duel gɔ̱rä. Again mi ti kɛ kua kɛnɛ diaal kɔn la nɛn la jäl wi̱c caarä. Bi raan nɛn jälɛ kɛ war mi rɔɔdɛ ŋuɔ̱t däär. Bi raan nɛn jälɛ kɛ bi̱i̱ mi jiääk mi ci lɔth. Kɛnɛ ti rɔ̱kɛ kɛnɛ ti kɔn kua ilɛ luäk kɛn. Kɛ kɛnɛ ti kɔn la cɔal kɛ billionaire. Thilɛ billionaire mi dee jal kɛ bi̱i̱. Ɛ bɛ rɔɔdɛ kucu. Bɛ la bil bil. No. Thilɛ jɛ. Kɛ wä ci ruac kä kɛn ti diaal ɛ ti. My dress code. Well, bäŋ na rɛɛ gööli. Ni mëë dan ɛ cop kɔn dhɔr mi cɔal kɛ Addis, ciɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Kenya. Kɛ kɛ rɛɛ kɔn kɔn ni ri kɔn cɔal kɛ Nuɔri mostly. Ni diaal kɔn ci wä duel gɔrä. Ɛ Kenya. Kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Gambela. Tɛkɛ ram mi kɔ gua̱n i̱ yaŋ, cuɛ kɔt kɛ thurbil. Cɛ wä kä Ethiopia. Tɛkɛ ram mi ca nöŋ a watdɛ, cuɛ kɔt kɛ thurbil, cuɛ wä Canada pal, cuɛ wä kä Kenya. Kɛnɛ dee kɔt kɛ ria̱c nyali. Mɛn ɣöö ci kɔn dee ma pa̱a̱r. Ci gua̱n ria̱c nhial dee pa̱a̱r kɛnɛ gua̱n thurbil. Ciɛ jɛn. Mi wi̱i̱ wä ben kɛ thurbil. Bi wä ala wä ji̱n. A jɛn pek ɛnan ca luäŋ a ciɛ muɔɔri. Kɛn kɛn riɛn nhial kɛ mi luäŋ, kɛn kɛn luäŋ kɛ mi ca afford by then. I̱ ben education du. Cɛ bä pa̱a̱r kɛ duel gɔ̱rɛ gatdä mi nööŋ kɛ riɛn nhial. Ciɛ jɛn. Cɛ bä pa̱a̱r kɛ duel gɔ̱rɛ gatdä mi nööŋ kɛ riɛn nhial. Ba gat mi nööŋ kɛ riɛn nhial ba naŋ kä boarding school. An ji̱n gat nan no̱o̱ŋ kɛ ni ji̱ kɛ thurbil. Ma kɔ guur yaŋ bi wä duel gɔ̱rä refugees. Bi gɔ̱r kä refugees camp. Kuɛ depend kɛ ŋi̱l ran. Mi luni ɣöö jiɛn mi ci kɛ lɛni kɔn bä mi ci kɛ lɛni guay. Jiɛn la nɛni ɣöö thilɛ ciöök mi te nhiam la luaŋ kɛ cuɔp ram mi nan te jɔw. Even your dress code kɛnɛ education, education kɛnɛ duundɛ cikɛ dee mɛ pa̱a̱r. Because ji̱n ci ben ci wä nhiam ni wän. Lä nyiŋä kɛ run an wäl dhieec. Ciɛ dɔ̱ŋ lä nyiŋä kɛ run an wäl rɛw. Ciɛ lɛsɛ dɔ̱ŋ te kamdan kɛ run an wäl bädäk. How come dee gat mi la gur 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 adu? Derɛ ji̱ wä luɔ̱ŋ kɛ cuɔp kä ti̱n ɛ nhial wi̱n mi ni kä puth kɔn ŋut Kuoth kɛ kɛ gööl. Duŋdɛ wä ŋäth nɛmɛ kä ŋäcni nɛmɛ gɔaa. Kä ga̱a̱dɛ kɔn ɛ dapkɛ. Dap cieŋ mi jäl kɛ cual biey. Dap kɛ gan president. Kä dap cieŋ mi jäl kɛ bi mi suit. Dap kɛ gan president. An kɛn diaal ba kä kuny bikɛ wä rɛy muɔ̱ɔ̱n. Thil ram ba kuny kam puɔrä kɛnɛ piny. Ganun a ci Kuoth a cak ni kɔn banɛ tɔ̱ ithin kɔn diaal. That's why tha̱a̱ŋ nath ca rɔ̱diɛn la liakɛ. Aŋa ram kɛ rɛy nɛni diaal. Tin kɔn la nɔn kɛ liakɛ rɔ̱diɛn. Kɔ ŋa̱c jɛ mi tɛm ya ci Kuoth a kam ŋän. Ma rɔ̱diɛn jakɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Ci my dress code kɛnɛ your dress code cikɛ bä pa̱a̱r because kɔn ca kɔn dap, ca kɔn ca mun dan a kɛl, lɛp dan a kɛl, ta̱a̱ dan a kɛl. But I'm okay. Duundɛ ɣöö ti̱i̱mɛ ca la̱r ji̱ gɔaa. Thilɛ billionaire mi dee nɛn mi jäl kɛ suit. Kɛ ɣöö jɛn mi cɛ cop kä ɣöö jɛn cɛ buɔth cɛ ga̱a̱r raar mi ram mi tɛɛ lɔc. Rɛy gan kɔn cɛ kɔn kuɛn kɛ nhiam. Ala gan mi ka̱n rɔm kɛ ria̱ŋ. Cäŋ te gua̱n kɛ kua. Kɛnɛ gan mi ca rɔm kɛ ria̱ŋ. Kɛ ɣöö ria̱ŋ nan la nɛɛni mi la nɛɛni gan ŋi̱i̱c kɛ jɛ mi̱eth kɛ jɛ. Biɛ mi̱eth kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ kua te lia̱r rɛydɛ. Te rɔ̱ ca gat gan ku la cuɔp kɛ kɛn. Ciɛ jɛ. But mi ji̱ ram mi dee ben ni do̱r naath. La go̱o̱ri jɛ ɣöö di bi gatdu ŋi̱i̱c kɛ buɔth cäŋ ti kɛ kua. Biɛ pa̱a̱r kɛ gaan ɛn ti kɔn ɛ cam raan kuän kɛ cäŋ kɛɛl. Ciɛ bi jakä mi̱th kä diɔ̱k kɛ cäŋ kɛɛl kɛ ɣöö run mi wee wä pi̱i̱th. Kä wi̱c ɛ ba̱ny ti kɔn ci dol ba gaan ɛn kɔ̱kiɛn lɔ luäk kä bɛ do̱r lɔ lɛt kä ci do̱r ciɛ dam naath ɛ ca i̱ jiɛ wä thiäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Yɛ dam naath. Cia bɛ pa̱a̱r yɛn ɛ gua̱n liakä min jɛn ɛ bɛ gatdɛ bɛ mi̱eth. Bɛ mi̱th kä diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ. Kä tɛk kɛ gat jiɛɛr an a mia mi̱th kä kɛɛl na a day. An a gat ɛmɔ mi̱th kä diɔ̱ɔ̱k kɛ cäŋ ɔ. Lany kɛ jɛ gat ɛmɔ mi̱th. Mi̱th kä kɛɛl a day. That's why jiö jiö kɔn. Mi wa wä tekɛ ta̱a̱ mɛ tekɛ ŋämɛ. Tëëkɛ mi gɔaa mi a ci lat ni mɛ bä wä cuɔp irun. Ciɛ jɛn. Tëë mi gɔaa mi a ci lat ni ba wä cuɔp irun. Kɛ bä ŋɔa ŋa̱c. Again, a läth bieyni. La tɛk kɛ gua̱a̱n an dee ra rɔɔdɛ cu thi̱n kɛ gua̱a̱n ci rɔɔdɛ cu thi̱n. Nyɛ kɛn ɛ kɔn ɛ cal kɛ billionaire. La tɛk kɛ gua̱a̱n bi raan bi̱i̱dɛ ka̱m raar kɛ ci wä thilɛ kɛ bieyni. Tɛk gua̱a̱n bi bi̱i̱ ka̱m raar kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱n ci bi̱i̱dɛ la thi̱n bikɛ ŋa̱c in tɛrɔ. Ciɛ jɛ. So ti̱ti̱ larä kä kɔn kɔn nɛy tin diaal ti kɔn ti la guiy raan bi jac rɛy täkädɛ. Bi guiy ni tëk ɛmɔ ti thi̱n kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɔ ci run ci yɛ guiy. Gaat kɔn kɔn dap kɔn kɛ kä nɛy tin diaal kɔn guur kɔn ti guɔ̱r kɛ kɔn kɛn ŋi̱i̱c kä kɔn kɔn nɛy ti. Jɛn la cɔal kɛ raan ma imol bi wä cal bi raan wä cɔl ɛ role model. Ciandu. Tɛkɛ gan mi a kucɛ mi a dɔp jɛ na. Ciandä tɛk gan mi a dɔp jɛ na. Can ŋu lɛl wanɔ. Mi tɛkɛ mi jiääm lätdi. Ci dɔr cɛy tɛkɛ kui̱ mi jiääm ci la̱t. Kä mi tɛk mi gɔaa mi lätdi ci dɔr pi̱i̱th. Kä ma jiääk la̱t ɛmɔ cɛ dɔr cɛy tɛk mi jiääm ci la̱t. Mɛ ni wä cieŋ na temporarily. Life ɛ temporary. Dhɔr ɛmɛ jɛn ɛ kua kɔn la jiök kɛ ciɛ cieŋ kä kɔn. Ɛ ɣän i̱ ji̱n cu rɔɔdɛ ŋɔc. A bi duaar mi ca ɛ Kuoth ɛ la ɣöö mi kän Kuoth ɛ ca la disable cäri. Cu cɔl i̱ duaar. Kä mi tɛɛkä mi ci lat pan kä ci raan a bäl kɛ ŋäcdɛ. Cu jɛ guic i̱ dɔ̱ŋ ɛ duŋ kä ɣöö jɛn i̱ jɛn dɔ̱r in ci guic kä jɛ. Ciɛ kɛ ŋän nyan dɔ̱ŋ la but yɛn kɛ cɔl yɛn a duaar. Ciɛ ɣöö ŋän duaar. La jiɛn i̱ jɛ tɛmɛ ci bäl i̱ wi̱cu a dɔ̱ŋ bi luny thi̱n. But mi kuɛ rɔ increase ɛ täämɛ la ɣöö jɛn kuɔ̱ŋ ŋuɔ̱t kɛ mi la kɛt ni jɛ duaar ciɛ lan ni kɛ 2024, 2025, 2026. Wanɛ kɔn cukɛ dɛ. Bɛ ŋuan ba guiy ni ji̱ riɛn an ci kulɛ lar ci piɛth ni jɛ rɔ kärɔa. Tiɛ jɛn ŋa̱c ɛmɛ latda. Kɛnɛ ti da̱r rɛw ti̱ti̱ tin cä rɔy thi̱n. In ci Kuoth ɛ lar. Ɛ ram kɛl kɛnɛ tin kɔn ti la cɔal kɛ ram mi. Mi päl ŋɔa. Kɛnɛ ram mi ci Kuoth ɛ ca la ɣöö jɛn mi wee mac ɛ dɔnyɛ mac. Cɛ dee ŋa̱c duundɛ ɣöö derɛ bɛcdɛ wä jɛ later. A ram mɔ jɛ ram mi ro̱ŋ köödi ti tit ram mi ci Kuoth ɛ ca la ɣöö cɛ cɛr kɛ cɛ jakä abnormal. Jɛ ram mi dit ti tit. Mi ji̱ ram mi go̱o̱ri riet Kuɔth kä ŋäc jɛ tɛk kɛ cieŋ dɔ̱diɛn mi a thi̱n. Di riet ti di ram mɔ kä ciɛ dee cɔl i̱ duaar. Ji̱ ram mi dee ji̱ waŋ kɛ jɛ Kuoth. But ŋän mi wi̱i̱ ŋä wee cɔl i̱ duaar ba jiäkɛ. Ala ŋän ɛ jɛn ŋä ram mi ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ba ŋä lueek kɛ pek dɔɔrädä. That's why kualɛ ben ɛ tɛk kä ji̱. That's why kualɛ ben ɛ tämɛ kä ji̱ kɛ ji̱ ɣöö ɣän yiɛth ɛ ŋän duaar. La lueŋä kɛ pek dɔɔrädä. Mi wi̱i̱ ŋä lueek kɛ pek dɔɔrädä bä luny jɔw. Kä riet dee ci ŋä lueek kɛ jɛ thaar. Mi cɛ kän kän ɛ loc. It doesn't mean ɛ ɣöö ca liŋ kɛ wee ci lan ɛ jɛ. Luɔtdä ni ɛ ɣöö dɔɔrä kuɛ increase ni rɔɔdɛ. Cɛ decrease ni rɔ kuɛ increase ni rɔɔdɛ. An ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö thilɛ gua̱n kuaŋni. Mi tekɛ kuän ni ciaŋ. Kä ŋääth Kuoth Nhial mi la cu rɔɔdɛ rɛy döör mi cu ji̱kɛ. Thilɛ gua̱n kuaŋni mi mi̱th kɛ kuän ni ciaŋ. Mi bi rɔɔdɛ la ku dress. Ala ɣöö jɛn bɛ look beautiful all the day, ciɛ ɛn wä ki̱ni cɛ bä raar. Bɛ la ni jɛ ɣöö jɛn bɛ la ram mi bi tekɛ ta̱a̱ mɔ kä tekɛ tha̱a̱ŋ na tia̱a̱ li̱w na. Te yɛn kɛ dääk yɛn ɛ dɔɔrä nɔ. Ciɛ jɛn. Bi pɛl ŋän yɔɔk ŋän dɔɔrä mi la ba raar kɛ bi̱i̱n ti jiɛ. So jɛn nan go̱o̱r a bä ruac thi̱n nɔmɔ. Jɛn jiö yiëë go̱o̱r ram mi go̱o̱r li̱eŋdiɛn ti̱ti̱ moc rɔɔdɛ rɛydiɛn. Thilɛ ram mi well educated mi la curä kɛ bi̱i̱ni. Duŋdɛ ɣöö ram mi kän wä duel gɔ̱rä. Ram mi kän gɔ̱r liŋ. La nɛn jɛ la jälɛ ni jälɛ puɔ̱nydɛ la wic wic. Kä thilɛ hardworking person ciɛ mi dee ri nɛn bä. Ram mi ku lät 24/7. Mi la nɛn ilɛ ɣöö jɛn ku tɛɛlɛ kuɛlɛ ja̱a̱ŋ. No. Mi nɛn i̱ ciek mi ja̱a̱ŋ tɛɛlɛ. Pärɛ kɛ gua̱a̱mɛdɛ. Ciek ɛmɔ. Thilɛ mi lätdɛ. La cieŋ mi lät la jälɛ kɛ bi̱i̱ mi tɛɛ thar mi bo̱r. La jälɛ kɛ tɛɛl mi bo̱r. Sometime bɛ kä päl ɛmɔ ni waari. Jɛn lät ciek ɛn ɛmɔ. Kän ciek ɛmɔ pi̱th do̱r. Ciek ɛmɔ pi̱th do̱r. So ram mi ci wä duel gɔ̱rä. La guiy ni mi nan dee ɣɔw jakä gɔaa. While bi ram mi nan kän wä duel gɔ̱rä. Bɛ guiy ni wä tit ni ti rɛy gɔaa. Mi ci wä duel gɔ̱rä ɛ ti kɛ nɛmɛ wi̱i̱du. La guiy ni ɣöö ɛŋu mi dee cam. Wɛɛ nɛmɛ dee ta̱a̱ duel mi tëëdi. Gaat ɛ ti diɛ kɛ no̱o̱ŋ nhiali di. Wanɛ mɛ mi cakɔ rɔ mat kɔn ɛ ŋak. Dee nɛy nɛmɛ la̱t kɔn ɛ jɛ la ɣaa busy ŋi̱th dee la ɣaa busy kɛ ɣöö kuɛ ɣɔw kuɛ jɛ rialikä. While ram ɛ kän ɔ duel gɔ̱rä. Carɛ ni la guiy ni new design ni pay bɛ raar. Kä bieyni ti bɛ la̱th run kɛnɛ muɔlä. La guiy ni min bɛ la̱th min bɛ lɛl. A liak tɛ kut. La guiy ni talponi. iPhone 17 ni ti kɔn a pay bɛ raar. 18 bɛ bä raar kɛ cäŋ kä di la kuecɛ Google ŋuɔt mi cɛ 17 cɛ jiɛ. Cɛ cär ŋuɔ yio̱w iPhone 17 ti. Duŋ mi cä kɛ ka̱m gat mi can mi a cäŋ. Ciɛ cä kɛ ka̱m nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhuaar a tɔrɔ. Dee duel gɔrä dee wä viël ɛ kɛn dee gaat tin kɔn la gɔr thäri jiɛn a karathni dee wi̱c jiɛn moc kɛ ruf. Jɛn dääkdan nɔmɔ. Jɛn dääkdan nɔmɔ. Ŋäc ŋɔaani la kuɛɛr ram mi tekɛ lɔny mi tɔt la kuɛ jɛ hurt. Ciɛ jɛn. Mi ci wee ruac ji̱, ji̱ raan. Ɛ ci wee ruac ji̱. Kä nɛy ti nyin tiit. Mi ca ji̱ bi cɔl i̱ gua̱n liakä. Kä ba ji̱ cɔl i̱ ji̱ ram mi dictator. But duŋdɛ ɣöö ji̱n peace cia ŋɔaŋi. Ciɛ jɛn. Ma ɣä kɛn ci ɣä diaal ɛ kɔn ɛ yɔc yɛn kɛ puɔ̱nydä. Duŋdɛ ɣöö kɛɛl ɛn bä la̱r ji̱ gua̱a̱ mi tɛɛ gua̱a̱ mi ci Kuoth tɛ̈ thi̱n. Ɛ ci tɔ̱ɔ̱c rɛy tupä. Cärä kɛ kui̱ ram mi te rɛy tupä. Mi tɛɛ gua̱a̱ mi ci Kuoth tɛ̈ thi̱n. Ɛ cäŋ moc yɛn ji̱ kɛ pneumonia. Yiɛth ni lɔcdu ciɛ gɔw ni lɔcdu. Bi dictor biɛ nɛn, dictor biɛ wä nɛn. Tɛɛ ram mi a piny. Bi li̱w ni kɛ malaria. A wanɛ mi wi̱i̱ kɛ wä la wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱. Bɛ ji̱ jak kɛ ji̱n bi jal kɛ bi̱i̱n ti la jäl kɛ ŋä. Bɛ ji̱ jak kɛ bi jal kɛ mi̱em ti te ŋä ti. Bɛ ji̱ jak kɛ bi bä raar kɛ riɛm ni guɔ̱p dumɛ dap kɛ ji̱ muɔɔr. Ci bi tekɛ wä ki̱t kɛ bi diɛɛn anan dee guɔ̱p dee cɛny biɛ kɔ. Ci bi tekɛ wä ki̱t kɛ bi wee mi ja̱a̱n rɔɔdä kä beauty. Kä tɛkɛ nɛy ti ci nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti a tɔ̱ i̱ thäri jiɛɛnä. Kuɔ̱k kɛ gaat cikɛ nan ca mandiɛn a rɛy cieŋ. Gaat wurä mi nan a nyuur ti thil duel gɔ̱rä kɛ kän gua̱n duel gɔ̱rä jɛ. Kɛ gaatku. Kɛ ci wä duel gɔ̱rä te rɔ bikɛ car. Mi wi̱i̱ kɛ wä car. Thilɛ ji̱ wä ki̱t kɛ bi guiy ni new design pay bä raar. New fashion pay bä raar kä bi. Thilɛ ji̱ wä ki̱t kɛ bi kɔn ni powder ni ti kɔn bi rɔ buk kɛ kɛ. Bi car ji̱n kɛ mi tɔɔdɛ nan bi da̱a̱k kä ni ti kɔn thäri jiɛ. Wanɛ cia pi̱th do̱r. Ji̱n gat kɛl mi ca pi̱th amuɔɔr kɛnɛ guur rɛy kä ti ŋuan. Duŋdɛ ɣöö ji̱n ka̱n ji̱ jak kɔ bi mi̱th three times a day. Ca ji̱ jak gat mi mi̱th kɛ cäŋ kɛl. Ciɛ ɣöö ji̱n gat mi bee thok duëël mi thil ŋuan. But bi gua̱a̱ mi tekɛ ti ŋuan. Kä ca ji̱ jiök bikɛ cam kɛɛl kɛ naath ni mëëdan. Kɛ ɣöö ci duɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci nɛy tɛk kɔn ciökiɛn kɔ̱i. Cikɛ lɛl. Bi ben pi̱eth today. That's why jɛn la yɛn tha̱a̱ŋ naath ni ɛn tekɛ kukɛ look different. Ciɛ ɣöö kueekɛ ni ti ru. Kä ciɛ ɣöö kän kɛ ɣöö duel gɔ̱rä. Kä ciɛ ɣöö thilɛ kɛ yio̱w. Lakin ŋän mi ca $10 ca jɛ. La cam a 5. Mi yɛ thil ji̱ cuëëni da̱ŋ diɔ̱k ti ci ben ba 5 ba cam. Ba 5 ba ka̱m gua̱n cuëëda kɛɛl in ci ŋä cɔɔl. Ciɛ jɛ. Kä mi cikɛ la diɔ̱k. La duɔthɛ kɛ $1. Ciɛ jɛn. Ba $9 ba kɛ thop. Cɛ ram mi dee muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn gua̱a̱ mɔ ca kän. Cɛ lɛ ŋa wä ki̱t kɛ bä kɔ kɛ wecdan tɛkɛ bi̱i̱ni $40, tɛkɛ bi̱i̱ni $10. Diri wä diri wä go̱o̱r bi̱i̱. Cäŋ bä pen ɣöö run mɔ ɣɔɔ ba ciɛ wa cop gua̱a̱ mi a thi̱n. Cäŋ bä pen ɣöö ɣän puɔ̱nydä bä wa nyan dɔɔm bi duɔl lat kä ji̱ nɔk. Bä ŋa jakä wä bä jalɛ bi kɔrä tɛɛ na wä kɔn itɔtɔ ŋɔ kɛ wä til. Kɛn itɔtɔ la nɛn ran tɛkɛ $5 mɔ kamɛ jɛ mɛ koc cä wä bä la beauty, bä look beauty ca päl kɛ kui̱diɛn. Bikɛ wa ji̱ kɔrä bi kɔrä wä tɛɛ na. Jɛn kua violɛ nɔmɔ. Cä go̱o̱rä bä la ba kä social media ŋä rial. Kɛ thilɛ ŋuɔ̱t mi di̱i̱t mi ŋuɔ̱t kɛ ŋä. Cä cɔw jɛ already. Ca ŋä nɔn yɛn kɛn ta̱a̱ mɛn yɛn gua̱a̱ mɛ ta̱a̱ cɛ dɛ ŋuɔ̱t ɛ cɔal kɛ ŋä bee. Ɛ wur mi ŋä jɛ ɣöö ɣän cɛ ŋä ca nɔ. Mɛ dap kɛ ŋä mɛ ba raar ji̱ maar. Jiɛn ta̱a̱ mɔ tɛŋ ŋä mɔ tɛn wä diɛn bä bɛ nyɔk kɛ rial kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋuɔ̱t ɛ bä still mɛ wɛ ŋa ba̱ny piny ko̱ tɛt gɔw ti ci tuɔɔk kä jɛ kɛ jɛn gua̱a̱ duŋ ti mɛ dee lɔ survive without him. Ciɛ jɛ ɛ warning ciɛ luek. Ciɛ kɛ cuɔ̱ŋ bä. Kɔ kɔn te kɔn kɛ yaŋ tin kɔn ciɛ te kɔn kɛ duaar in kɔn ci cär bi ca cär kɔn bi yɔ̱ni kɛ piny ɛ ɣɔw. Duŋni kɔ ka̱n cop kä level. Ɛnan la lat ni cia mi tɛkɛ mi la lat di parable bi ruac kɛ bi tɔk indirect. Kä ba ka̱n te rit la go̱o̱n ɔ ba lan kɛ ɣän. Di̱t ni ji̱n kä ŋa̱k kɛ dieth. Di̱t ni ji̱n kä ŋa̱k kɛ cär. Kɔn dam ni ji̱ kɔn yɛn ji̱ raar. Ɛ di go̱o̱r ni kɛ bakɛ lan kɛ ji̱ kɔ wa duɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n run. Wa bi retire thi̱n ɔ cäŋ ti tekä. Ruac ruac kɛ ji̱ wal mɛ ci jɛn bi ruac kɛ ji̱ thaar. Ba la lɔ pieth kɛ kɛ. Däm bä lɛ la kuɛ kɛl bi nɛy tin kɔn te nhiamdan bä te jɔɔdan bä kɛ lɛ lɔ lar duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ kɛ kuec jɛ ci ŋä kuɛth cäŋ ci ŋä kuɛth kɛ kueth bä lo̱ŋ mi ri ni la bar ni jɛ ni kɛ ŋäc dee ɣöö ciɛ rɛ̈t thi̱n kɛn ɣöö ci ruac indirect. Kɛ kuɛ ŋa̱cni gɔaa ɣöö cäŋ ci ruac cäŋ ci ŋä cäŋ ci duɔ̱ɔ̱r rɛ̈t thi̱n bä la kän bä cä yɛ ri̱t bä. Ɛmɛn cä ri̱t ni jɛ ɛ jɛn dɔ̱ɔ̱r mi kuën kɛ ri̱t ni rɔ. An go̱o̱rɛ jɛ bä dɔŋ a la dɔ̱a̱r. Ciɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ŋä wä lueek kɛ lueek mi cɔal i̱ ɣöö bä liɛŋ kɛ jɛ ɛn ci Kuoth a lar ɣöö lueek dɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ɔ̱rädɛ. Ŋäc jɛ ɣöö bi ŋä lueek di. Bi ŋä cu jiök ɣöö nɛnɛ. One, two, three. Ti ti ca i̱ nyuɔ̱th dɔ̱ɔ̱rä kɛ. Cu wä wi̱i̱ wä jiök ni ŋä kɛ ta̱a̱ nan la ruac kɛ ji̱. Ca bi liŋ ko̱o̱ŋ ŋän ŋän dɔ̱a̱r ciɛ ŋa̱c gɔaa ŋän dɔ̱a̱r. Dɔ̱a̱r gɔaa ni ɣöö ret kɛ yɛ duun. Bɛ yɛ wä guiy bɛ wä ŋa̱a̱n ɛmɛ thuɔ̱k pucä. Ciɛ jɛ ma ci jaa ret mɔ. Ɛ jɛn ɛ ci bi ciɛny ni ŋä. So ti̱ti̱ kɛn kɔn go̱o̱r a ba lat kɛ wäär kä yɛn ɛ kɔn cɔal kɛ ji̱ Africa. But ram mi tekɛ ŋi̱th. Gɔaa wä wee duel gɔ̱rä kä dääni gat lamdu kɛ naath. Jɛn rɔ rɔ kä gat mi ca rɔm rɛy kuanɛ ti ŋuan duŋni wä ca i̱ ŋi̱i̱c kɛ wä ji̱n bi mi̱th kɛɛl kɛ naath. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ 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 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Jɛn rɔ dɔ kɔ ji̱ kä family mi ro̱ŋ ji̱ kɛ mi ro̱ŋ kuakɛ. Duŋni wä ji̱n ca ji̱ ŋi̱i̱c kɛ wä mi̱th kɛɛl kɛ naath. Kɔ gat ni ma dap kɛ jɛ kɔn man kɛ kɛn kɔn i̱ kɔn la ŋi̱i̱c kɔn gaat kɛ da̱a̱k. Mi ci gat ŋi̱i̱c kɔ muɔc nyi muɔɔr muɔc dä muɔɔr. Gat ɛmɔ mäni run bɛ la wɛ gat gua̱n len ɛ kui̱ gɔaa la wɛ jɛ muɔc. Kä mi ci gat ŋi̱i̱c kɔ gat dä mi̱thni. Cäŋ tɛk kɛ gaat ti ŋa̱ raar cɛ kɛ ciöl duel kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Gat ɛmɔ run cäŋ cɛ mi nan ɛ lätdä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ luŋ lɛn cɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛn. An ti tɛk kɛ ni ti ci ruac tɛk la cɔal kɛ ŋa̱ duaar na kɛ. But cɛ ciöt kiɛn ni mɛn cɔn kɛ kɛn ca ŋä la luek kɛ kɛn ba wä nyandɛ wä ji̱n duaar la ruac ni kɛn indirect. That's why bä lɛn bä ruac bä kɛ duɔ̱p dɔɔr kɛ ŋän ka̱n direct kɛ kɛn. Jɛn go̱o̱rä na mɔ. Jɛn go̱o̱rä. Kɛn ilɛ ŋa jiök kɛ kɛn wä ɣän. Ɣän ugly. I don't even know how to dress my body. Kuɛ jɛ dee rɔɔdɛ mɔ kɛ bi mi tëëdu. Nyɔnyɛ kɛ kɛ today. Wä ɣän. Tɛɛkɛ ti lat ni kɛ. Yeah. So jɛ ruac nan te thi̱n ɛn ɛmɔ. Kä jɛn guam ba pek thi̱n. Nɛy diaal kɔn tin dee ŋä liep a walɛ ko te ɣɔw kɛ te nɛy dee ɣɔw tekɛ live show today. Tɛkɛ mi ci came up. Tɛkɛ mi ci happen today ɛ Wednesday ŋäc kɔn ni. Tɛkɛ mi ci ben nhial. Ma ci ben nhial lɔ cɛŋ kɔn pen wä banɛ tekɛ ŋa̱t kä. Ba lat next Wednesday bi wä. Banɛ tekɛ live show. Tɛkɛ gatdan kɛl ba nɔŋ live. Gatdan Iliom ba ben live. Ba kɔn ben lar mɛn guiy yɛ derɛ la nuɔri. Ciɛ kɛ mɛ ca lar yɛ activity ni diaal jɛ kɔn nɛ ca gä. Wä te na ko̱r ni ca kä luɔc nhial. Ca advertisement ni ca kä luɔc jɔw. Ca interview ni diaal in kɔn ro̱ŋ kɛ wä dir na ba advice ca kä luɔc jɔw. Ca business advertisement ca kä luɔc jɔw. Ciɛ jɛn. So ɛn raan mi ji̱n willing bi nɛ cu inbox before kän det Wednesday ni cop. Bi nɛ la lär kɛ ba ji̱ la school list nɛ ni kɔn dee ben. Bä rɔɔdä ku ga̱raar today. Jɛn kä kɛn bä lat just for today. Advice. Advice mi wek kɛn idial la ciöt duaar bi la ɣöö ji̱n ŋa̱th a gɔaa ɣöö mi ji̱n billionaire. Billionaire mi jäl kɛ bieni ti wer wer. A ram mi ca rɔm ala ɣöö jɛn ca ga̱a̱ duel aman kɛ kuän. Mi lɔni ɣöö yio̱w tɔ̱tɔ̱ ti lät tɔ̱ thilɛ kɛ blessing. Mani cieŋ nhial bi wä waaŋ. Ca ji̱ ŋi̱eec yɛ muɔɔr kɛn guur gua̱a̱r ɛn ti thi̱n ɛ ɣöö ji̱n bi mi̱th kä ruaadu. Mi nɛɛni billionaire mi ku ro̱o̱dɛ cu jäli kɛ biɛni biɛl biɛl. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ti kɛ diɛw. Rial rɔɔdu kä. Billionaire la jäl la kɛ pa̱a̱t kɛ ko̱k guiy nɛy tin cuc. Billionaire jɛn ram mi yiëë wec carɛ la ɣöö la kuanyɛ kartath ni te wec carɛ, kartath ciɛ kartath ca la pinyä. A ram mi nanɛ cɛ dä. Mi ci ciaŋ nyan gua̱a̱n tɛ thi̱n dɔ̱ŋ cɛ nyan kɛ rom kärɔ. Ɛ kɛn billionaire tin kɔn kua kɔn la rɔmɛ kɛn tämɛ tin cɔl kɔn kɛ ji̱ UN. Kɛn nɛy ti go̱o̱r kɛn ni puth kɛn ti lat kɛn ni Kuoth Nhial kä kɛn. Nɛy ti tɔ̱ kɛ kɛn nɛy ti kɔn ca gɔ̱a̱r rɛy warɛga kä tëk kɛ kuɔ tëk tëk mi a nhiamɛn. A kɔn ca mislead wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Lar kɛ jɛ tɔ̱ kɛ wä thil mi a nhiam tɛ mi a nhiam. Kä ma te nhiam a wä bi cop thi̱n lätdi jɛ kä tit. Jɛn ca tuɔɔk kɔn kɛn billionaire ni diaal. Mi ji̱n billionaire la guiy rɔɔdu ti kɛ yio̱w ti ŋuan dɔ̱ŋ i̱ ram mɔ mɔ guiy mɔ tini jɛn ŋän ta̱a̱ mɔ thil jɛn duɔ̱ɔ̱r. Läni bum kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ti kɔn i̱ ci la̱t. A kɛ la ti gɔw. Ti bi puɔth bi ɛ jiɛ thi̱n. Loc ni waŋ du do̱ran i̱ ci da̱k kɛ ɣöö do̱ran i̱ ci da̱k ca ji̱ kɛ lɛ ɣöö go̱rɛ bum ɛ tämɛ ciɛ kɛ billionaire wee mɛ te kɔn thi̱n. Kɛ ro̱l kɛ wa̱i̱ in te lɛ la wäni ji̱n kɛn i̱ ti kɔn i̱ kualɛ cɔl i̱ ti ro̱ŋ kɛ luäk ciɛ kɛ kɔn African kɛn kɔn i̱ ti luäk kɛ. Dɔ̱diɛn bi rɔ go̱r mäth African. Bi wä thiec mi tɛk gua̱a̱m mi dit wä luäk thi̱n. Bi ji̱ duel kɔn nɛn wä kɛ luäk gua̱a̱m ni diaal kɔn te na thi̱n wi̱c caar nɛy ti kɔn ci tëk kɛ tiam ti dɔ̱ŋ ti thiec duel. Bi kɔn nɛn wä kɛ thi̱n. Ram mi tekɛ kua ti cɔal kɛ tekɛ kua pa̱ny. La jälɛ kɛ pa̱a̱t kɛ kɛ ɣöö jɛn mi wɛ wä jal. Ala ram mi candɛ jɛn bi ram mi nään te wi̱c caar cɛ bi dual kɛ nɛn. Cu nɔɔl la nɛn la läni ŋa̱t ka biɛy piny ŋuɔl a rɛy kɛ wec a raan nɛn wec a ram mɔ. A ram mi te rɛy tekä min hap tekä. A jɛn ji̱n abnormal in cɔal in abnormal in jiääkdiɛn. The same to you. Cɛ jɛn. A jɛn ji̱ ram mi nan a cɛ cär ku cɛ kɛ reduce than me. Cɛ jɛn. Mi jalɛ kɛ pa̱a̱t kä today kä ta̱a̱ kɛ ŋuɔt a ta̱a̱ kä cɛ ben kä Western world since last year. Right now ta̱a̱ kɛ 1 year and 3 months. Guamɛ ta̱a̱ tini. Mi ŋuɔ̱t a ka̱r rɔɔdɛ ni ciɛny a ŋuɔ̱t a ni ŋä nyandɛ wee bänä kä Africa cäŋ a pan. Cɛ wi̱c a luɔc gua̱a̱th ɛ danɛ jɛ thi̱n kɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th jɛ thi̱n. Tɛɛkɛ ram mi a tɔ̱ɔ̱c thaar jiathna. Cɛ jɛ. Tɛɛkɛ ram mi a cunyna. Mi cäŋ a ni a puɔ̱ny kuan i̱ cal i̱ kuan tɛɛkɛ 2 days cɛ i̱ jek. Ŋuɔ̱t luɔcdɛ kɛ mi caarä kɛ. Mi luni ɣöö te kɔn kɛ da̱a̱. Ci dɔɔrä kɛnɛ ŋäc ŋɔaani du cikɛ tekɛ different. Cɛ jɛ. Gua̱a̱ni wä bia kuany rɛy do̱ru. Mi wi̱i̱ wa kuany rɛy do̱ru. Bi ka̱n tɛkɛ bi jɛ. Tɛkɛ nɛy ti ci bä bal. Kɛ nɛy ti bä bal. And thank you so much, guys. That's why ba raar kɛ Facebook page. Ko nɛmɛ cieŋ cäŋ ba wä cia yɔ. Cɛ bi ciek kɛ mi di̱i̱t inan cɔl i̱ te ni Junubin diaal te. Ani jɛ na ma bä rɔɔdɛ ga̱raar Kuoth malä te kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn guɛk ŋa̱ kɛn kä Western world. Ma nɛy diaal kɔn te kä overseas dhɔran. Muɔ̱ɔ̱ndan a guiy yɛn a thi̱n Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛn. Yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ. Bye for now.